Życie już wypłaczone, żal serca wyjdzie. Wszyscy w Chrystusa wierzący, weselcie się, radujcie, bo zmartwychwstał samowładnie, jakże powiedział dokładnie. Alleluja. Niechaj brzmi Alleluja.
Бога страшновата и праведством не влада. Аллилуйя, аллилуйя, не хвали, аллилуйя. Саломе и две Марии в гробе часу раннего слышали голос поможение, то ты ходишь его, и те, и то жизнь ползоще, видят, чем полоще. Аллилуйя, аллилуйя, не хвали, аллилуйя. До Емаус двоюродні, ідучи смутні сльози, затопені з ним в розмові, не познали Бог грози, аж диким благословив, і так здоров'яних зостали. Аллилуйя, аллилуйя, не хвали, аллилуйя. Также пан и Магдалине живы видите сильнее, ту рассудке, то лицее, точно жените вызнаем. Иисус мертвых встал правдивее, тоже терпел был злее. Аллилуйя, не хвали, аллилуйя. Будь ми вшито запевнені, że оцінні поживі, гробу кіліч побуdzені, так же з мертвих повстаєм, і житем'ю що безпечне, з Богом жить будем ми вічне. Аллилуйя, аллилуйя, не хвали, аллилуйя. Już Chrystus od mocy czarna w niebie dobył Adama i przez pałacę nam otwarta stoi do nieba brama, przez którą zajrzeszena do jasności. Аллилуйя, аллилуйя, не хвали, аллилуйя. Jezu Chryste, dobry Panie, Ciebie Boję prosimy, niech przez Twoje zmartwychwstanie, gdy my powstajemy z wybranymi Twymi w niebie, pieśń poklona nam Ciebie. Аллилуйя, аллилуйя, не хвали, аллилуйя. Wierzę na Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciało zmartwychwstanie, żywot wiecznym. Amen.
naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie budź nas na pokuszenie, ale na odpad ode złego. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Хлеба нашего повшеднего дай нам dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie budź nas na pokuszenie, ale na odwrót ode złego. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
нашей. Amen. Свята Марія, Мати Божа, молься за нами грешными, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica druga. Nawiedzenie świętej Elżbiety. Ledwie Maryja przyjęła pod serce Zbawiciela, udaje się zaraz do swej krewnej Elżbiety, by podzielić się z nią radością wieścią. Wspomaga Elżbiecie w trudzie codziennej pracy, w swym radośnym poddaniu, roznosi wszędzie błogosławieństwo Chrystusa. To jest znak Ducha prawdziwego Chrystusowego, żarliwa, niezmordowana, radośna troska o innych, bezinteresowna współpraca w zbawczym dziele. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu.
Марія, od grzechu pierworodnego poczęta. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko
Божа, мучим за нами грешными, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Módl się za nami, którzy święto Ciebie uciekają. Przebacz nam nasze grzechy, zakupię nas od domu wiekieńnego. Tajemnica czwarta, ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni. Prawo wymagało tej ceremonii. Maryja jest posłuszna, nie chce być wyjątkiem. Chociaż jest Matką Boga, ofiarowuje Zbawiciela w świątyni. Oto gotowe do ofiary pełne naturalnej prostoty posłuszeństwa. Całe życie Maryi jest skierowane ku Chrystusowi. Żyje posłuszeństwem wobec woli Boga. Nie ma w niej żadnych zastrzeżeń, nic nie czyni polowicznie. Uczy nas przez to, abyśmy byli wierni Bogu także wtedy, gdy posłuszeństwo Jego przykazań wymaga od nas wielkiej ofiary. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami
и благословен овод живота Твоего, Иисус. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, do grzechu pierworodnego wyszedłeś. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zachowaj wszystkie duszy do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Хлеба нашего повседневного дай нам dzisiaj и отпуск нам наши вины, яко и мы отпускаем нашим виноватым, и не вводь нас на покушение, але нам подай злого. Аминь. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża,
Марію, Матко Божа, мучся за нами грешными, teraz и в годину смерти нашей. Аминь. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zachowaj wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Witam Boga Ojca Wszechmogącego. Litanie do Najświętszej Maryi Panny, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panna nad Panami, Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, Matko Miłosierdzia, Matko Łaski Bożej, Matko Nadziei, Matko Nieskaliana, Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona, Matko Najniższa, Matko Przedziwna, Matko Dobrej Rady, Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Panno Roztropna, Panno Czcigodna, Panno Wsławiona, Panno Można, Panno Łaskawa, Panno Wierna, Zwierciadło Sprawiedliwości, Stolicą Mądrości, Przyczyną naszej radości, przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebnych, przybytku sławnej pobożności, Róża Duchowna, wieża Dawidowa, wieża z kości słoniowej, Domie Złoty, Arka Przymierza, Brama Niebieska, Gwiazda Barana, Uzdrowienia chorych, Ucieczka grzesznych, Pociecha migrantów, Cieszycielko strapionych, Wspomożenie wiernych, Królowa aniołów, Królowa patriarchów, Królowa proroków, Królowa apostołów, Królowa męczenników, Królowa wyznawców, Królowa dziewic, Królowa wszystkich świętych, Królowa bez matki pierworodnej poczęta, Królowa w niebo święta, Królowa Różańca Świętego, Królowa rodzin, Królowa świata, Królowa pokoju, Królowa Polski, Królowa ziemi mariańskiej, Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, raduj się i wesołuj
воскресенье Панна Мария, аллилуйя. Воз мертвых стал Пан правдиве, аллилуйя. Моль Моисей, Пане наш Боже, дай нам слугам своим тишить хвалы кровью души и тела, благословенительной Вседшей Марии, Зашей Девицы, увольни нас от злочестных утрат, и отдашь вечную радостям через Хриstusa Пана нашего. Амен. От Твоя ноброне, будьте камыще, да Божа родите, нашими молитвами растягайтесь, Боже наши, аллилуйя, живо, радостно зажили боясь, Анну воевна и благословена. Роли небес
śmierci się nam pokazał. Alleluja, alleluja, alleluja. Wielkie mocy zwojował, nie przyjaciel odebrał, nad nędznymi
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z małym wszystkimi. Chrystus zmartwychwstał, jak zapowiedział. Radujmy się wszyscy, ponieważ króluje na wieki. Alleluja. Chrystus zmartwychwstał. Chrystus woskres. Moi возлюбленные, сегодня есть понедельник в октаве Пасхи, и эта октава есть как торжество, потому и тоже в пятницу, тоже в октаве пятницу можно кушать мясо, потому что это торжество, и на каждое большое торжество есть попросту это 8 дней мы торжествуем, потому что это еще время по Пасхе будет 50 дней, пока будем торжествовать тоже 6 Святого Духа. Но эти 8 дней, они такие особенные, потому что мы услышим, как Иисус приходит до своих учеников, которые боялись. Тоже они закрыли двери, но Иисус, несмотря на все, Он приходит и говорит: «Мир вам». И Он дает этот мир нам всем. Потому принимаем Его, чтобы Он вошел в наши сердца. Сегодня я молюсь за усопшую Ирену, о жизнь вечную для ней. Узнаем przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, błagajmy Go o miłosierdzie dla nas, abyśmy mogli godnie uczestniczyć w tej najświętszej ofierze. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo grzeszyłem myślą, mą, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, na ziemi pokój, ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy. Panie Boże, królu
прилагание наше, турище по правице Отца, змилуйся над нами. Богом Тыко, Ты се святый, Тыко, Ты се спане, Тыко, Ты с найвыший, Иисус Христе, с Духом Святым, Módlmy Boże, Ty przez nieustannie pomnażasz liczbę dzieci swojego Kościoła. Spraw, aby Twoi wierni przestrzegali w życiu zobowiązań płynących z sakramentu, który z wiarą przyjęli przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Чтение деяний святых апостолов. В день Пятидесятницы Петр, став с 11, возвысил голос свой и возгласил: «Мужи иудейские и все живущие в Иерусалиме, сие да будет вам известно, и внимайте словам моим. Мужи израильские, выслушайте слова сии. Иисуса Назарея, мужа, засвидетельствованного вам от Бога силами и чудесами и знамениями, которые Бог сотворил через Него среди вас, как и сами знаете, сего по определенному совету и предведению Божию преданного вы взяли и, пригвоздив руками беззаконных, убили. Но Бог воскресил его, расторгнув узы смерти, потому что ей невозможно было удержать его. Ибо Давид говорит о нем: «Видел я пред собою Господа всегда, ибо Он одесную меня, дабы я не поколебался. Оттого возрадовалось сердце мое, и возвеселился язык мой, даже и плоть моя упокоится в уповании, ибо Ты не оставишь души моей в аде и не дашь святому Твоему увидеть тление. Ты дал мне познать путь жизни, Ты исполнишь меня радостью пред лицом Твоим». Мужи-братья, да будет позволено с дерзновением сказать вам о праотце Давиде, что он и умер, и погребен, и гроб его у нас до сего дня. Будучи же пророком, и зная, что Бог с клятвою обещал ему от плода чресл его воздвигнуть Христа во плоти и посадить на престоле его, он прежде сказал о воскресении Христа, что не оставлена душа его в аде, и плоть его не видела тления. Сего Иисуса Бог воскресил, чему все мы свидетели. Ото Слово Божие. Храни меня, Боже, в Тебе моя надежда. Храни меня, Боже, храни меня, Боже, ибо я на Тебя уповаю. Я сказал Господу: Ты Господь мой, Господь есть часть наследия моего и чаши моей, Ты держишь жребий мой. Храни меня, Боже,
Благословлю Господа, вразумившего меня, даже и ночью учит меня внутренность моя. Всегда видел я пред собою Господа, ибо Он одесную меня не поколеблюсь. Оттого возрадовалось сердце мое и возвеселился язык мой, даже и плоть моя успокоится в уповании, ибо Ты не оставишь души моей в аде и не дашь святому Твоему увидеть тление. Ты укажешь мне путь жизни, полнота радостей пред лицом Твоим, блаженство в деснице Твоей вовек. Храни меня, Боже, Тебе моя надежда. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Сей день сотворил Господь, возрадуемся и возвеселимся в оный. Пан з вами. Слово Ewangelii według świętego Mateusza. В то время, видя поспешно из гроба, женщины со страхом и радостью великою побежали возвестить ученикам Иисуса. Когда же шли они возвестить ученикам Его, ище Иисус встретил их и сказал: «Радуйтесь!» И они, приступив, ухватились за ноги Его и поклонились Ему. Тогда говорит им Иисус: «Не бойтесь, пойдите, возвестите братьям моим, чтобы шли в Галилею, и там они увидят Меня». Когда же они шли, то некоторые из стражи, войдя в город, объявили первосвященникам о всем бывшем. И все, собравшись со старейшинами и сделав совещание, довольно денег дали воинам и сказали: «Скажите, что ученики Его, придя ночью, украли Его, когда мы спали. И если слух об этом дойдет до правителя, мы убедим его и вас от неприятностей избавим». Они, взяв деньги, поступили, как научны были, и пронеслось слово сие между Иудеем до сего дня. Ото слово Панське. Слава Иисусу Христу! Христос воскрес! Мои возлюбленные, сегодня уже второй день, и тоже, как эти женщины, приходим мы до гроба Спасителя, и там Его не видим. Это есть благая весть, о котором пишут все евангелисты, что Христос воскрес, и да, чтобы эту благую весть занести другим. Но сегодня в Евангелии слышали тоже
может быть, так сказать, сегодня мы назвали коррупцией, потому что первосвященники и старейшие не хотели знать, что Иисус воскрес, и потому они дали деньги воинам, чтобы они не рассказывали никому, и говорили, что ученики украли. Знаем, что сегодня тоже многие люди может говорить о том, что это все башня, это все неправда, потому что многие в наше время не верят. Но до нас Иисус приходит, и как этим женщинам Он говорит: радуйтесь и не бойтесь, потому что я воскрес, я здесь с вами по все дни, даже до конца этого мира. Знаем, что этот мир пройдет, но главное есть наша особистая встреча с Иисусом, потому что, хотя мы приходим, как прихожане, приходим на святое место, но знаем, что каждый мы встречаемся с Иисусом Христосом, который воскрес и который дает нам жизнь вечную. Он дает свое тело, чтобы мы жили вечно. И это тоже, как эти женщины, мы должны донести до наших тоже близких, что Христос воскрес. И как уже вчера, так и много раз тоже говорю, чтобы не бояться говорить, если мы между собой встречаемся, и встречаемся своим близким, что Христос воскрес. Они, да, многие, может быть, не знают, как ответить, что надо ответить в истину воскрес, но мы уже доносим, что это есть наша вера, и с этой мы живем всю жизнь. И да, главное, как тоже говорит Иисус, не надо нам бояться, потому что страх – это есть один шаг до греха. Если мы кого боимся, то мы тоже, если не говорим правду, лжем, надо спросить, что мы только не тоже, может быть, себе не говорим правду, потому что, может быть, только приходим до церкви на Пасху, что здесь так красиво, но что красивые песни поется. И да потому надо все время знать, что это есть правда, что Христос воскрес, что Он пришел к нам, и что Он тоже придет, когда придет наше время встретиться. И знаем, что тоже ученики Его все верили, особенно сегодня слышали, что Святой Дух, потому что в день Пятидесятницы, это есть шествие Святого Духа, Петр стал с 11, возвысил голос свой и возгласил: мужи иудейские и все живущие в Иерусалиме, сие да будет вам известно, и внимайте слово мои, что Иисус, Назарей мужа, засвидетельствует вам от Бога силами и чудесами и знамениями, что Он воскрес. Это самая главная благая весть на сегодня. И живем этой благой вести и знаем, что Господь Бог будет с нами. Аминь.
Возлюбленные братья и сестры, в дни пасхального торжества воззовем к Богу Отцу, чтобы Он щедро одарил нас своими милостями. О Папе нашем Франциске и всех священнослужителях, чтобы они прозорливо вели ко спасению стадо, веренное им Христом, пастырем душ наших. Тебе просим, о христианах, чтобы они возрадовались о мире Христовом и несли его всем ищущим правды и справедливости. Тебе просим, о страждущих и скорбящих, чтобы их печали обратились в радость. Тебе просим, об усопших наших близких и знакомых, о Ирене, чтобы они вкусили сладости божественного милосердия и приобщились славе светлого воскресения. Тебе просим, о нас здесь собравшихся и обо всей нашей христианской общине, чтобы мы праведной жизнью свидетельствовали о воскресении Христовом. Тебе просим, Боже, воскресением Христовым, явившим победу над злом и смертью и даровавшим радость миру, услышь наши молитвы и благослови нас, наши замыслы и благие деяния, через Христа Господа нашего. Слава Христос, мертвых ныне, аллилуйя, аллилуйя, увеселил люд свой мире, аллилуйя, аллилуйя, не жаловал життя свого, аллилуйя,
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarą wszechpokojcie Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę rąk Twoich na cześć i sławę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Wszechmogący Boże, przyjmij łaskawie dary swojego ludu i sprawi, aby odrodzony przez wiarę i chrzest święty osiągnął szczęście bez końca przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Górę serca. Dzięki składamy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym dniu uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. On bowiem jest prawdziwym barankiem, który zgładził grzechy świata. On przez swoją śmierć zniweczył śmierć naszą i zmartwychwstając przywrócił nam życie. Dlatego pełni las paschalny radują się wszyscy ludy na całej ziemi, również i chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołają. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia, Panie na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stał się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedźcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego wiecznego przymierza,
która za was i za mnie będzie wylana na odpuszczenie grzechu. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokojnie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Wiktorem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj, Boże, o tych, których odrodziło z wody i Ducha Świętego, udzielając im odpuszczenie wszystkich grzechów. Pamiętaj o Twojej służebnicy Irenie, którą z tego świata wezwałeś do siebie. Spraw, aby ta, która przez chrzest została włączona w śmierć Twojego Syna, miała również udział w Jego zmartwychwstaniu. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy Twojej łaski odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Pawłem, pierwszym pustelnikiem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieku podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalili Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa z Chrystusem i Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego śmielamy się mówić. Ojcze nasz, Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i oddasz nasze czasy pokoje. Pomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełna nadziei oczekiwania przyjścia naszego Pana, naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryście, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniom słowami i pokoju. Panie Jezu Chryste, prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Błogosławieni, którzy zostali wysłani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, aby przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Chrystus powstał z martwych, już więcej nie umiera. Śmierć nie ma już nad nim władzy. Alleluja. Виславляйми Христа Пана, Христа смерти шатана, с ним бояли сонце несет, и споження спокон несет. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Панський і ангели плачуть жалем голубели, стали женцы семя жала, заклонателей член дарвала. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. И умали, жаловали,
Молодьми ще. Боже, Ти наш проводилаш на дороге відомцем до вічного збавіння, справді віконосці і сакраменти, помножив в нас, в наших душах ласків, аби ми ще стали годними Твоїх дарів, через Ісуса Пана нашего. Желаю вам всем тоже во второй день торжества воскресения Иисуса Христа, радости, которые Он приносит нам всем, вашим семьям, вашим близким, чтобы Христос воскрес в каждое сердце. Пан с вами. Нех вас благослови Бог Всемогущий, Отець і Син і Дух Святий. Ідьте покою Христуса, Алелуя, Алелуя. Regina celi letare, Alleluia. Via veruisti votare, Alleluia. Resurrexi, sicut dixi, Alleluia. Ora pro nobis Deus, Alleluia. Весть радостно несен звоны, на wszystkie strony głoszą strony. Bo zmartwychwstał Pan nad Pany, Bóg wszechmocny i kochany. Niech Pan zmartwychwstały staje źródłem siły, mocy, wiary, zdrowia. Życzymy cudownych świąt wielkanocnych. Dziękuję. Не могу не сказать несколько слов благодарности. Все было так хорошо организовано. Дай Бог всем, кто помогал, так красиво. И хор был, и музыка приятная была, не то, чтобы тут как на дискотеке гремят стены, любой разбивает. Органисты у нас и такие. Ну, очень-очень благодарны, правда. Дай Бог здоровья всем, чтобы так и было дальше. Витривання сил, здоров'ячка, конечно, Божого благословенства Святейшей Марии Ивановны. Спасибо вам всем, и нас тоже, что вы на небо все помогали, это все вас благодарность. Но вы уже сказали по имени не называл, других все, которые знают Господь. Да, все знают, кто помогал сам. Людочке спасибо.
Я вірю, святей пустотить, это негативу, благостарательно, одесную, кадрунная, конкретная жизнь, и верю, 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 верю. Не ответите, народы, ковры, верю, не весь войне. Так, теперь добрый приход. Кто понял, молодые? Так что я жду отправиться нашего Господа, украинского человека. Поздравляю. Спасибо. Господь Бог вас всех благословит. И еще раз радостных Рождества Воскресения Иисуса. Христос воскрес! Весель крольова мила, Бостен турку зродила, Мертвих став пан над панами, Мульчить до Него за нами. Аллилуйя, аллилуйя, Тешься и веселься в небе, Просьбу за нами подшеє, висмирщень теж там познає, і на віку співає. Аллилуйя, аллилуйя.
Jā. Pēc brīvdienām. Jā. Es pateikam, ka šodien arī bija cilvēki. Labi. Jā, paldies. Paldies.